Karai Kasang gaw anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe galoi mung shakawn kungdawn ai hte asak hkrung nga na matu Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Teng gaw, anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrung lam hta anhte galaw ra ai magam bungli madung gaw hpa baw ni rai ta? Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta ngai hte rau sha n-gun jawm la ga ngu na yawng hpe ga saw lachyit dat ai re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra gaw aten jaw nna mungga hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta e tutnawng e hpring tsup nga u ga. Jang dai ni ngai hte rau sha, kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la na matu, ga baw hku na gaw nachying shakawn gring ai wa, ngu ai ga baw hta anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Teng gaw, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw anhte nachying shakawn gring ai wa re. Kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, galoi mung shakawn kungdawn ai hte asak hkrung nga na matu Karai Kasang ra sharawng ai. Mabyin masa lam ni kaw hkan ai n re sha, kaning re mabyin, kaning re ahkying aten hta ma rai timung, galoi mung Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai hte rau asak hkrung net lai di na hpe, Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Chyum laika daw mi hpe anhte madat hkam la ga. Aga ting Yehowa hpe mahkawn mangoi mu, shi a hkye hkrang la ai lam hpe lani hte lani hkai dan mu. Masha amyu ni hpe shi a hpung shingkang, amyu baw shagu hpe shi a mauhpa amu gawn dan mu. Yehowa gaw galu kaba nga ai rai nna, nachying shakawn gring ai wa rai nga ai. Hpara mahkra ni hta mung shi hpe grau hkrit mai nga ai. Hkawhkam Labau laika 1, daw kaba 16, kaji 23 kaw na 25 du hkra re. Dai gaw, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta e anhte madung galaw ra na magam bungli gaw hpa baw rai ta? Dai gaw, ndai mungga hta yu shaloi anhte lam yan mali hpe anhte mu lu ai hku re. Langai gaw, aga ting dai Yehowa hpe mahkawn mangoi nga na matu re. Karai Kasang a yaw shada lam gaw anhte kamsham ai kashu kasha ni galaw ra ai magam bungli, nambat langai, anhte yawng mahkra hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let sak hkrung nga na matu re. Ndai gaw anhte a magam bungli re. Karai Kasang hpe shakawn ai ngu shaloi gaw masa lam hpe yu na n re. Shakawn na zawn n re ai mabyin kata gaw anhte Karai Kasang hpe shakawn na matu re. Shakawn na zawn re, kabu hpa lam lu ai shaloi sha anhte hpe shakawn ai ngu gaw, dai sha n re ai. Kaja wa Karai Kasang a man hta e shakawn kungdawn ai asak hkrun lam ngu shaloi, ahkying aten shagu hta, kaning re masa lam, kaning re mabyin mi nga yang nga taw u ga, O Karai Kasang e, chyeju kaba sai law, na chyeju gaw nye ntsa hta law htam la nga ai, ngu nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn asak hkrung na hpe Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrung na gara hku ta? Dai ni anhte kaja wa shakawn kungdawn ai hte asak hkrung nga ai ni? Dai majaw, dai ni anhte shakawn na matu malap taw rai yang, Yehowa hpe mahkawn mangoi na matu malap taw rai yang, dai ni kaw na anhte hpang ga. Lam shagu lam shagu hta Karai Kasang e, chyeju kaba sai law, ngu nna shakawn ga, mahkawn mangoi ai ngu ndai re. Karai Kasang hpe shakawn ai ngu ndai re. Yak hkak ai aten, jam jau ai aten, kawsi hkrum ai aten, hka hpang gara ai aten, yawng mahkra hta, Karai Kasang e, chyeju kaba sai, ndai hku na anhte shakawn ga. Galoi mung anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu re ngu na, anhte tatut jai lang mai ai hku na anhte shakawn ga. Karai Kasang e, chyeju kaba sai. Hpa lam hta rai timung, yak hkak ai aten, jam jau ai aten, pyaw ai aten, kabu ai aten, hkrap ngu hkrap ngoi ai aten, kaning re ai aten hta rai timung, Karai Kasang e, chyeju kaba sai. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ai Karai Kasang e, chyeju kaba sai, Madu e, chyeju kaba sai law. Karai Kasang hpe chyeju kaba sai ngu na shakawn mahkawn mangoi nga ga. Aga ting Yehowa hpe mahkawn mangoi na matu re. Shi hpe e shakawn kungdawn na matu, aga ting shi hpe shakawn kungdawn na matu. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte nan nan Karai Kasang hpe galoi mung shakawn kungdawn ai hte sak hkrung ai ni rai nga na matu, dai ni ndai mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, nambat lahkawng hta anhte a asak hkrun lam hta, anhte mahkawn mangoi na, Karai Kasang hpe shakawn na, ngut ai sha, anhte a matut na galaw ra na magam bungli gaw, hkye hkrang la ai lam hpe lani hte lani hkai dan na matu re. Karai Kasang a galaw ya ai chyeju tara ngu ai, hkye hkrang la ai lam, shi a hkye hkrang la ai lam hpe lani hte lani hkai dan mu, hkai dan mu. Oh, ya December shaloi she anhte hkye hkrang la lam tsun ga, n re. Anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw galoi mung dai hkye hkrang la ai chyeju hpe, nang lu la da sai hkye hkrang la ai chyeju dai hpe bai hti dan na matu re. Ndai hpe n chye shi ai, n na shi ai ni hpe, ndai hkye hkrang la ai chyeju, ndai hkye hkrang la ai lam hpe, lani de lani, anhte bai hkai dan na matu re, bai tsun dan na matu re. Ngu myit gaw, anhte hkye hkrang la ai ngu ai dai kabu gara shiga hpe htawn na matu re, anhte na bungli gaw. Karai Kasang hpe shakawn na, nambat langai. Lam shagu, lam shagu, lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn na, nambat lahkawng hta, Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai chyeju ngu ai hkye hkrang la ai chyeju dai hpe, anhte nan nan bai sakse hkam na, anhte nan nan bai hkaw tsun na, anhte nan nan bai dai hkye hkrang la ai lam hpe gindan mat na matu re. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu ai. Anhte hkye hkrang la ai lam hpe masha ni hpe gade ram ginlen ya sata, gade ram anhte hti dan sata, gade ram anhte hkai dan sata, n hkai dan shi ai rai yang, dai ni kaw na, na a htingbu manang wa hpe, marai langai hpe sha rai timung, dai kabu gara shiga hpe hti dan u. Laning mi hta marai langai mi na a marang hta galai shai wa ai nga yang, nang na matu amyat kaba rai sai. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Teng gaw, nambat masum hta gaw hpa baw ta ngu shaloi, mauhpa amu gawn dan nna, Karai Kasang a mai kaja ai amu, Karai Kasang galaw ya ai mauhpa amu ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte grai nga, grai hkam la lu sai. Dai majaw dai Karai Kasang galaw ya ai mauhpa amu, nang gaja wa Karai Kasang hta hkawm sa ai mungga hta tsap ai nga yang, dai mauhpa amu gaw nang na asak hkrun lam hta nga nan nga ai. Dai majaw dai Karai Kasang galaw ya ai mauhpa amu magam bungli hpe, anhte gaw hpa baw di na matu ta nga shaloi, dai Karai Kasang galaw ya ai, Karai Kasang lit la ai lam, Karai Kasang chyeju jaw ai lam hpe anhte bai gawn dan na matu, bai hti dan na matu, sakse hkam na matu re. Dai majaw anhte rau yang rau ai hku masha shatan taw na hta na, rau yang rau ai hku manang hte hkrum yang kadai rau ma hkrum hkrum, Karai Kasang anhte a ntsa hta galaw ya ai chyeju lam ni hpe, mauhpa chyeju lam ni hpe anhte gawn dan ga. Ndai gaw sakse hkam ai lam re. Sakse hkam ga ngu mayu ai, ni sakse hkam ga. Karai Kasang na ntsa hta mai kaja ai lam hpe, dai ni nang ngai anhte sakse hkam ga. Manang ni hpe anhte sakse hkam ga. Karai Kasang a tsawra myit hpe sakse hkam ga. Karai Kasang a hkye la ai lam hpe anhte sakse hkam ga. Karai Kasang chyeju jaw ai lam hpe dai ni anhte sakse hkam ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte sakse hkam na ngu shaloi, ndai hpe anhte bai gawn dan na ngu ai shaloi gaw, anhte shinggan de n chye hkawm ai, shinggan de gawn dan na masha anhte n lu ai, n ra manghkang n nga, na a dinghku hta, na a ningrum ningtau wa, na a ningrum ningtau jan hte, na a kashu kasha ni hpe gawn dan u. Karai Kasang dang di lu ai lam, Karai Kasang a chyeju hte rau anhte asak hkrung nga lu ai lam, anhte gawn dan na matu re. Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Matut na hpang jahtum hku na gaw, nambat mali hta hpa baw rai ta nga shi, hkrit hkungga mai ai. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na, shi a hkye hkrang la lam hpe anhte hkai dan na, mauhpa amu magam bungli ni hpe anhte gawn dan na sakse hkam na, ngut ai hpang e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte asak hkrung na matu re. Kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam. Dai majaw nachying shakawn karing ai gaw, dai Karai Kasang re, dai Karai Kasang nachying shakawn karing ai Karai Kasang hpe anhte na asak hkrun lam hta e, galoi mung hkrit hkungga ai hte, hkrit kabyin ai hte, shi hpe tsawra ai lam hpe anhte sakse madun ga. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang ngai Karai Kasang hpe gaja wa hkrit hkungga tsawra nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai sakse gara hku anhte madun na, dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga manu shadan ai ngu ai asak hkrun lam, sakse madun lu na matu, anhte tat asak hkrun lam hta e, anhte dai ni Hkristan ni hkrai re majaw gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe aten jaw ai lam hta, Karai Kasang hte rau aten la ai lam hta, lagawn lamawn ai lam n nga ga, yup nga taw ai baw ni n rai ga, mungga htawt na teng yang myit n shang sha baw ni n rai ga, dai gaw ndai lam ni hpe anhte na asak hkrun na jahpring tsup na, dai majaw dai shakawn karing ai Karai Kasang hta anhte manoi let asak hkrung nga shaloi, anhte nan nan dai Karai Kasang hpe shakawn let asak hkrung ai zawn, anhte a marang hta mung masha law law gaw Karai Kasang hpe bai shakawn lu wa na matu, nang ngai na asak hkrun lam hta, aga ting ndai Yehowa hpe shakawn wa lu na matu, dai hkye hkrang la ai chyeju ni hpe anhte galoi mung hkai dan ga, na a bungli galaw ai magam bungli shara hta, Karai Kasang a dang di lu lam, Karai Kasang a hkye hkrang la lu lam hpe, galoi mung len dan ga, hti dan ga, yan dan ga, mauhpa amu ni hpe gawn dan ga, sakse hkam ga, Karai Kasang anhte hpe gara hku hkam kaja chyeju jaw wa ai. Karai Kasang anhte na, ngai na asak hkrun lam hpe gara hku shaman ya, Karai Kasang gaw ngai na asak hkrun lam hpe gara hku shagrau ya ai. Karai Kasang ngai hpe gara hku makawp maga la, ndai gaw Karai Kasang a mauhpa amu magam bungli ni re, anhte ndai ni hpe gawn dan ga, sakse hkam ga. Dai hta n-ga anhte langai hprai mung, anhte a arawn alai, hpraw nsam hpe masha ni mu nna mung galai shai wa u ga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte asak hkrung ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, makau grup yin mabyin masa lam ni hpe yu ai shaloi, shakawn na lam hpa n nga. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw nachying shakawn mai ai re, nachying shakawn gring ai re. Dai majaw, nachying shakawn gring ai wa hpe, dai ni anhte mung aten ahkying masa ni hpe lata ai lam n re ai sha, galoi aten rai timung, dai ni mi hkying 24 nga yang, hkying 24 tup Karai Kasang hpe shakawn na, hkying 24 tup Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte, hkying 24 tup Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte ni sakse hkam na, Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte ni ndau shabra ni, anhte rai ga, hkrit kamyin ai, hkrit hkungga ai hte, dai mungga hta tsap nna, Karai a man shinggyim masha man hta arawng lu mi man pa ai, Karai Kasang a kashu kasha ni she anhte tai ga ngu nna mi e, Karai Kasang a mungga hte n daram mi n-gun jaw let sakse hkam ai re. Mungga hkam la na la lu sai yawng, mahkra hte ntsa, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara yawng mahkra hte ntsa hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.